Smis Liam Ó Maonlaí Tá men seo fechant amach chun na gaiileheh cheann mhórnis céardúil Stiúideo agus tá me chur fáilte romh inis scíligean agus sealachab in ar domhta. An seo gcuan an Cheoil.
seo sa Stiúideo Cuan tá Seána Davey a seint ar a glórseach go híomhann ar fad tríocht agus Neil Martin ó bhéal feriste tá fáilte roimh isteach go dtíon glár Gur maigid den seo Liam láthíí. Aine uisle. Míle hat. Leanna muid leis a geol agus be mid a caiint an sin. Cad a haine smuid inis mar sin. Tá mat chun físa a chum mise. Ó go má. Tá má bháta bánaí an acadin an seo. Agus tá sí ansósta in ar másc. An chéad físa an tána me churma ar nó bánaí an nacin na bóine. Agus an dar físa Susie's stripteag a chuime ar agus is mata eile a bhí Susie ach mata níos mú nó bánaí sráthráil ar bhí intí. Okay.
go híbhinn. Tá an chlóirseach lárnach inar gríthe inar gcultúr nach bhfuil. Agus ní héanúna sitin seo a géiste leat Seána, like, tá an cuacht le braiscint. Os líonn tú an fán agus meallann tú isteach muid, ní léon dát faoi agus priviléid a bheith páirteach sa Ceol leat agus do chuid Ceol cuma. Seána Davey, inis do marheall tain, cad astoid cé chumthú cé leisiú? Tá má bhaid srós bhaile beag dar bheannam dún deire, tá sé díreach idir baile á rim agus an nuamh ag chun dana mí. Bhí me ag an monscoil ag gcuideachta reachárn agus sin an fág go bhfuil gaige Conamara sinné. Agus tá bhám agus dar tá siad bhaid muo ach bhg siad go dtí chun dana mí mar dhealar op ar maiad. Agus dós me sin níos chun dana mí agus ceapim se gur chun da ítach é. Agus sinné agus nuair a bhí me 7 bliain d'aois thus me ag ólam an chlóirseach agus bhí me tóca leis nuair a bhí me an óg. Bhí clán san obair chun dana mí na Finnigans agus d'urbh Finnegan bhí si ag seint an chlóirseach agus bhí mé tóca leis go hiomlán. Agus nuair a bhí me an ógus cuihanlam bhí d'urbh an bhacham. Mar ní ra me seach beidir. Ní sam cé níos chalín an ógus. Agus bhí si an zás chum agus bhí si an tíadach a chód zás mar bhí cad agam góbh agam ar na strangaí bud a sad. Agus nuair aon feib ag d'urbh agus ní chuimhin numsa seach dúirt má bhamlam nuair a bhí me an óg bhí ceolcharm go rá agus bliantó hin bhí féile san obair agus bhí féad ó cardan a bhí an mar rugú tuirlach ó cardan san obair agus bhí féile an agus bhí chlóirseoir ag seins agus dúirt má bhám gur ceapan go raibh mis a hartar trína bhí cinsa agus dúirt si gur hiúlma hús go dtí bór an siúmar mór agus ceap má bhám ó gáil bhfuil si chun bécile ag béáin bhí chiach dúirt si gur híime agus bhí me ddíideach ag brana sús ar an chlóirseoir. Ach tá mai fós mar sin leis an chlóirseach. Ceapan se go bhfuil agus tá sam tá mai cinál tá bias agamach. Ceapan gur go bhfuil se a chodréochtúil. Well, is ionintach an rud go bhfuil si bhain seo agus leanmuid ling leis a Ceol. So, Neil Martin be muid a caint leat in dhé seo ach rinnemuid tugra in ón léire agus seo cuid. So, órán do chuid Nick Drake, Spree na maidine. Is bhí sé go álainn do gheall an lá ar a bód an iad a héad. Is bhí an tair go álainn it's an ihe an a láid. Is féach an lá na dahanna go brach tear a fólam an chléise Spree na maidine.
muid nach an bháil Tá muid gairí ón bhád Í tí Tá sí ngach an bháil Tá sí mar fetil rois O'r airc tá ród Na híonta go deo Teir is fáil man na chluiche sé O'r airc tá ród Na híonta go deo Teir is fáil man na chluiche sé Ren o maidine Is bhí sé go hálainn do álainn láir a lóg. An ihe do hits is bhí an teir go hálainn hits an ihe an Fechar an lá Na dahanna go brach Teir is fálim an chluiche sin Sprim a maidine
When mis taine bheith sin ar chuirbe. Mar se fásta gur maigad Liam bheith sin galant ar fád. Níl, carhúil mid le chéile an chéadú bhfuil cuioine bhead. Ní cehann lom. No, mis is éasca dearú daana bhar daine mar muidin is docha. Ja. Well, tamil fadó hen. Tamil. Ach, cuiinó mé go deo agus be mé labhairt le mo leanaí beaga na grandchildren mar dhearú. Má garchláán, má jaall ar 3 lá nó 4 lá chamuid le chéile in ún léire. Agus muid a déanamh tugra a dhéon imram do Cheoil Nick Drake as Gaeilge. Cehann lom sin cinse, ja. Oh my goodness, cuiinó mé go deor an cleachta a bhí agan. Ja. Bhí muid a cleachta agus bhí cleachta agan mar a d siad a géirí anna cleachta bhí ann. Ja. Íonanta Íon de galanta ar fád a bhí an. Íonanta galanta, cos farige nún léire. Bai. Peter O'Toole tú héanas mé héin. Ja. Ba bhrálum sin anú a rístelle am an teach Liam an an éirne ra. Liam Carson má tanú a géistecht chur léchorm agus duine mé sé. Nis, tá sé simúil mar a hálíonn an saoil agus bhí clár agatsa i méil feristis agus bhí mise mar í agatsa an agus rinnemuid cúpla pí a ceoil le chéile, beidir bhíon muid an count ní mé cínsa pat na bócaí. Ach ag an amníir thug mé ahantas don bhíric gur mise géisteach le do uncle Tomás. Agus gur a tunnachar mór, agus mise óg go má, bhí tunnachar mór ag a Tomás ormsa. Chula mé ag casa óráin agus é simintar na pí-bélinn, agus bhí aginine ige óhéamh ceolachar le chéile, agus tá sé agatsa. Well, ba bhór an tunnachar a bhéag Tomás so gnne aram híon is cehann lom an chéadidir dús a pí-bélinn eagáil bhí sé a dtíma hismothirí. Dearhan gur béh seo a drá dearú na seacadí nó hartfa sin, agus mar a teas agad bhí grúpa ag Tomás ar a bhainnim dómh na Philly. Agus rinn siad a god cearníní a mé ferste, an outlet recording studios a mé ferste. So nuair a thugad siad go bell ferste, lena bheith tafaú lena bheith ceol, thugad siad go tí soginne agus Jan Húm a waharsa a béle fan a gonne. Agus an éan béle bheith couple tunes an, agus is cehann lom mar a né a bhéad sé an chéadidir dúsa an gléasceáil aisteach seo a ecail agus táma senim. Agus an sin nuair a thoisimise ar an adag stein sol ar thug mé pí-billenne, is cehann lom go dtorthú Tomás couple ceach dúnar bhéid sé mé ferste agus Jan seo agus seo bhéiríisina heaglaid dhéanú agus seo hon róla dhéanú agus an dlúdas go dearannach darin sé. Mise bhí a gobar mar learthór ar a chairnín sin ar an dlúdas go sin agus ar ghóí full circle a hanig mo héal ma higann tú mé lena bheith a gobar le Tomás so ginne. Nach ítach é, agus conas ar bhfuil sibh sé le chéile. Well, a dús baire by Fridge Philip King, Hall of London. When much gig le chéile de Philip Hall of London, agus an sin thoisimuid támuid cardial ó hen. Chuir sin hart seach nó... Ravílas a seach nó... 8 beter, ní sam. Bhí me a dunneh ceol churm le haid féile lá le fóric, le haid Prince Charles ag an am. Mar a bhí sé ag an am. Agus an ambassador a bhí ag an am sin Adrian O'Neill agus a bhain chéile Ashling agus bhí siad an ramsa mar bhí mis sin Mahoney an na haib dieanta fada. Agus dír an ambassador ormsa bheith fortsach gan ceol churm. Agus bhí Philip ag chur an ceol churm na chéile agus bhí níl ag dunneh an ceol ar fad agus Emer cuine bhí ag ceol linn freisin agus bhfuilmuid le chéile an níche rih an ceol churm agus chumuid amach le haid déanair agus ceol agus bhí jazz an níche sin ag choilehart agus Glenny. Agus Thomas Cortul ó hin. Ceanile?
Tána Seána. Leanó muid ling mar sin le cúpla jéagar sa Ar an adóg. ar a bhadóg, Ja, seo an isio gar an trá an chiad Port seo, agus an darnichon Alistrum's March, agus forme an darnichon ó Liam Ó Flynn nach Moirin ar a dráthúr bhhainsear píbareachta dú Liam ag an scoléig se man chránach an ídeag seachtú a sé agus gan dá dahraí gachrod stí a chláigen fa cheol agus fa chursaí píbareachta nén seachtain sin a chaithú le Liam agus beidir Jape Léan an éisian for mi scarch gohan ó Liam agus dúirt sé teasa bhfuil a ceolad go fáil agus go hairithe ar an dardmhéal ar bhhailad go mulamid le chéile agus go neanamid chum ceola is a leid. So fa trocha blion de brimid ar a chéile. Sa chéad go amach sin le Artí McGlynn agus nálaigh Casey, Artí nálaigh Léamas me héan agus neart sport is crack a bhí agin. So seo a níl chefne ar Liam. Scileamach an pocaide. Tá sé scuilte, tá mai cappa. A chuirde tá si bheith géisteach le radio na Gaeltachta, tá muid sa Spidéal,
tá muid is Stiúideo Cuan agus an chlár atá sibhigéisteach leis ná Cuan an Cheoil. I me haunta tá Seána Davey agus Neil Martin. Cur díanas muid inis? Aine plankstí hiúlat bfu mu just muinte fa sin. Seo pís ar ná a chum tarlach Carolyn. Tarlach dáil. Agus a rís deile an chiadúr dúsar seo a chlinsin sná ó plankstí ó Liam Ó Flynn. Teach tón chuile seo gáhuaí gneocht cédín. Casú ar móig bhainin soásach. Táíoch na gána seoire cuireú mengos ceolná níhaí mengoláco. Tá craníne chéirinn faoi bhána caile seo. Agus paimid an seo go lábán an bemuid in arsaí ege bracú geall na maidine agus ceolmuid na gána amáireach. Bere málacht ó éireanna caile seo. Mar is siad a dágan seo le fan na mé. Mair is móir go Brónach sa bhaile, is gan gaire am sa teacht,
ina láthir. Yanni wale o da husa wale gom nabich aglar tacht malair isko jojo arishni rachatu har sale noire kistu dalanov is hawahir. Cloisteáil no hando gemacht wem is o harle nach to ta enan Scharitje pogin wardochid vere is a story no mohuig ked is long left. Sin galanta Liam. Sin tuncail ó mé sin gomágad. Binn órán a bhfuair mé ó tuncail a ríist ón album sin A Kindly Welcome leis na Philly. Is Kevin Lum sin, yeah. Tomás O'Connon. A lehead dóran. Ah, yeah. Dách raidja. Yeah. Na recas tú de leanamhas ó bháthair. Yeah. Go deoideo ríist ní racha tú thar sáile. Nuair bhí mise óg bhí hena go méir na ó Dowds agus bhí mise tosnú ar a bhadóg stáin ag an am sin agus bhí símagums na PB agus higus go rán méireach go rán na méirantas cosúla chéile agus bhí mé 6 lán am héin mar ladí óg agus so bhí mé leis na colcairacha bhí mé a dul ar chóirt ag Tomás agus bhí plán agam. Bhí mis chun tríal a bhaint as PB Éileann agus ní raibh mé tar éis bheith é an seomra le go dtí sin agus so tíghid Liam seo Liam Ó Maonlaí tíghid seinam Ceol cad a haine tú sa mé fadóg stáin agus na PB Éileann agus an piano agus dúirt sé sein na PB sa mé yeah. So strapáil siad na PB orm agus rinne méid tríal as ceapan go bhfuair méid 3 nóta do Marshall release, you know. Agus sin fuair sin bás. Agus fuair siad bás ach, you know, bhuiid sé soltas. Ai, dearthann sin. Fiúin, you know, chológs a dúirt méid gur hainas na PB Éileann bhí sé simúil, you know. So tá písa agad dúin. Tá seo písa chomé le déanaí an taine matéir na Ocean Child agus bhí buad iarán a dag an learfol an 8 cégus a cethir agus bhí sé immigrant ship agus bhí sé go
hon na Australia. Ag de hadfa an éan a bhíon san bad hí trí campus an bhd ach ní róisiad a leo mar a ggéirna. So hanig an bhd amach ón jaarfall agus thuaigh sé díreach isteach Liam Island. Agus fuair hartfa 300 go léi daoine buas. Agus chum mé písa fa seo do narrator string quartet P-Belinne Clairseach agus Boy Soprano agus bhí an chéad golamach den físa sin an bhí seo í hart a mí annar na bliana seo. So seo an fón atá a lear Ocean Child. Maigah Bert. Gur má go tain. Is mailamsas bheith sitan seo libses an gúis sin mar go dáirlaíonn rudaí agus nach bhfuil muid cleachtathe, níl muid tréis a bheith le chéile ar feadh seachtaine nó tada mar sin, bhí muid an seoir maidin, bhí muid a labhairt le chéile níos mó ná fiúin a bheith ceol agus níor fiúin dúirt tú hain buine méid trí leis an Ocean Child agus ní buine muid in isé just fága muid go dtí an seo é agus sin é mar hálas sin mar hálíonn. Is breáilm sa ceapam go teannathach an bomite go dagan rá element le chéile den chéadúr. Agus go an péad a hálíonn tá sé sin luch. Ní léon luch ar. No, níl. Níl. Níl.
agus sin dréchtúil nuair a hairlíonn sé a dhé Oh, yeah, dréchtúil atá sé. buchas le dí agus sinné, yeah, ceol, I mean, tá sé do sé ríis rí le priviléid bheith déine ceol. Tá muid an seo sa Stiúideo agus tá Neil Martin agus Seána Davey I Mahanta sa Stiúideo Cuan agus Cuan an Cheoil radio na Gaeltachta. Neil, so bín tusa cuma Commissions, mar a chuirtarta. Yeah, sin an chodjas mód am a héal. Bíam a comú ceol de commissions. Agus an úsáidan tú an peán agus na línte, an úsáidan tú trealamh electrach, ar úsáidan tú? Bhfuil studio? No, níl studio agam ach tá Beckstein piano, 7-foot Beckstein piano agam, agus síam an sin agus toisiam le Pan Louis agus manuscript, paper manuscript, agus na harmony, na bon harmonies agus an chiad golamach den melody, scríban le Malawa, ach an sin chormasteach sa ríbara software program ar a bhainnim dá Sibelius. Tá sé cloiste agam faoi. Yeah, so agus sin an tíon rada ósaidjum, just Sibelius. A locht éisteach le tá Seána Davey ling ar an glár inniu agus tá há chláirseach ag. Tá. Ceann mór agus ceann níos mó fós. Cad tá ceann mór inis rót, cad inis dúin faoi? Bhí córa agan an seo sa stúdio ar matan tá anam chuid difriúil in átaní difriúil in éireann. Ceapam agus béidir go mícheart. Ach ceapam gur dean na daoine muintear cánacht Conamara gur clíonn siad crits ar an ceann sin, an ceann gaelach, agus chlárseach ar an ceann clásicach. An ceann seo dí chlárseach clásicach, nó chlárseach pedal, nó chlárseach ceolainn, agus tá pedals air, agus tá 7 pedals, agus na nótaí dubh agus bána ar an piano. Sin a rud a dhéanaan na pedals. Ach ar an crits nó an chlárseach gaelach an cibé rud tá levers agus single action. An chlárseach mór aber an pedal ar mar chlé smú so sin D, so nuair atá sé thuas agus tá siad ar fad sir sin na D flat agus tá sé as-tún. Agus an sin nuair a churn tú hí step amháin D natural agus step arís D sharp. Leis an bedal céanna. So the raw, right. So tú ná cinál. Wow. Agus freisin úrantí, níl mé sin ná jazz chasa ach má tú... Sure. Datí... brunner, a béidir. So tú ná cinál pitch bending má tú mé seo rí. Tá fáin, yeah. Se ach sin an rud clásicach agus tá tú ná ceol clásicach a chasa ar an chlárseach mór seo, so tá go leor ceol scríomh a gan chlárseach seo Fóré, Britain. Tá tú ná rud a dhéanamh ar an chlárseach ar an crit sin nachfuil tú ri ná dhéanamh ar an chlárseach seo agus an fearach eile freisin. Ach agus tá níos mú strangí freisin tá caracha 7 strangí ar an ceann sin agus trícha séir an ceann sin riniu é seo nánt sa rank. Agus bhí sé sin sinnta le lámh agus so tá rudaí tá siad éagsú tá siad cinál mar an ggéine ach caithe tú an é sinne a bheith a chasa nuair tú seo a chasa ach ní chaithe tú a bhanán é seo chasa má tá tú chun é sinna chasa bhfuil is Tá go leor daoine agus tíadach caisan siad an ceann sin ach duinem ceol clásicach freisin agus sin an fó go bhfuil an ceann seo sin an fó. So sé rud a Harlíonn san éis ar a glár seo go mbeon go just go minimid tríal as rud a cíns. Aye. A dhéanam.
agus gile
Valentine Noan Roshi Dogly Marathon Tá muid an seo sa spidéal fechann amach ar chun na gaiileheh, tá sé bhí géiste le cún an cheol, Tá mén seo le Seána Davey agus Neil Martin.
Tá cello an dordmhaile ba, dordmhaile Sé, agus na píbélinn fadógstáin. Éon uair le selle bíon an piano agat tá. Yeah, get the bug. Sais tuiscint agat uair le sí. Yeah. Sin, you know, an caird, caihi tú sin arbor agus tú scríú ceol. Caihi álas gach urlis a tá tú scríú fanna chun, caihi álas éigen a bheits a chláigen agad. Se tuiscint na féidireachtaí agus gcuideachta agus na teorainn bhaoineann leis. Cad faoi rud a cinnte eile dhéanamh inis? Tierna vernon an dave hall den teore damin Shada hevnig an spervan im choir dag teman och beroitilagtin Len yana minista kloda birjeres da beolt han i min da lemmes fui en dal nakor is reiren i njåsing Daniel hachanes bervan om glor Is i draite ma ve ole vech fjör God eindrikt ma din hingan aganod Do lercher egoid is i gri Dailin blir stærdom stor Is da men lom I foga og chri Da verrein ja nach revdi in a doi Diseren in I njåsin Kein Go
ban chinis na gnéil dá ein áre ó ine cé níle áde rósta leomain chun ára sa dhéanamh mátíos a chótá siad áid ráitin do bhé ní nárda te léamhdóin éireann ní neosan céhí. Tá ceol eile, cad faoi rud a cíns nach ón tír seo nó ag ól ó faointe eile. Well, buna mu tréile seo nó is Yeah. fadan le ó cheol mé bach ar an dardmhéil ach buna mu tréil beidir as gceolta bog. Get a bed. Den oscailt den prelude den chéad suite, scríbhú bach sé suite don dardmhéil agus seo coppla nóta den prelude den chéad ceann. Blaise. Yeah, Blaisín. Good ass. Chuirde táid tacaí a dro deire. Don eagrán seo, do chuan an Cheoil. Ba bhaile mo bhuíochas a ghabháil le nárníocha i neo. Seána Davey.
Neil Martin. Agus buchas de fáil, Darach, Joe, Richard, Sharon, Eilish, Charlie, Farity, ban wasal shall lualum the khirshis was steam shafarir the gaues last was tis nabal timwara ach dag sian me oscar a tail da bain Cheoil se fuiar temple da vain shirish on imarain ach in is time lag is gan fáil leis agam is beg mo bhaintir ag go i mo